Und da ist er wieder, André Dzigalov. Diesmal mit seinem Partner Albert Czaba. Das war's für heute. Ladies and gentlemen. Ach, oh gut. Ladies and gentlemen, tonight I'd like to play for you a beautiful melody. I'd like to play for you a beautiful melody. And the title is Black Orphans. Thank you. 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 Thank you.